Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Aiko, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Aiko. No apay aday ta tinapilik nga iyawag mo kanyak, kat gapu taado ti mangibagbaga, adakkel ti pagkakaingasan mi iti nalatak nga aktres iti pelikula iti 1990s. Dispensaran nakmat ko man no jakon inlanad ti address ko. Ngam siguradot kan kamanang nga agnanaad kami dito'y balasiw taaw. Aklo nagkanasukirak idi kabambanwagak manang. Iso apasaray bagbagandak idi dagiti dadakkel ko. Ngam kanayon met nga isakitnak ni Lester. Nabangunak amanong ko, ngam inaunalaeng iti sumagmamano abulan kanyak. Saan ka nakalpas iti adal manang, takas na konakon, nasukirak idi, kat agsusukat pa iti karelasyon ko, takas iti nakonakon, adda ka ar-arnik nga artista. Tirigat na manang, naesumak idi a makirelasyon iti lesbian, ngam iti pudno a lalaki. Banag akanayon apang sitaran kanyak ti ama. Di ka kadima ba initar aramidam, Aiko? Anya kadima nanday tang ibagbagayo, papa. Komporme man la dita na sarsaritaan nyo. Amok ti sarsaritaag. Ngam si ka, di mo amok ti aramidam.
Mangibabain ka. Mangibabainak pa'y gayam itan. Apay papa, anya ayater aramidat takunayo ang mangibabainak. Dayta pa nakirelasyon mo iti pada mababae. Saan ka di nakababain dayta? Nagado alalaki. Ngampadam kit din a babae ti karelasyon mo. Anya ko matipagbainak, kat iso nga ron ti pagduyusan ti riknak. Kan maysa, nataltalgadak no kas ka ni Veron ti karelasyon ko ta sa anak nga agsikog. Anya? Unay yung dayta pa nagrasrason mo? Ipadlaw mo unay nga awan nagadalam. Sige papa, iparupayo pa'y kanyak nga awan nagadalak. Asta kayo mat ngamin. Dayta ti paglaingan nyo, ti mangima magkanyak. Kasla sa andak nga anak, iti kastangar aramidan nyo. Gustumot namin ni Papa Aiko na alas sa kitain apadam a babae ti karelasyon mo. Anya ka mo Lester. Isong arod asi ka ti nagkamanga. Kasi ka lang ti mangisaksakit kanyak ti balay. Ngam ita, kastakit din ti bagbagam kanyak. Amomot niya iti amin na kanito at daki ti likodam. Ngam sana kaya ta sa wunday ta nga ayunak ti amin nga aramidam. Nga ore agdadata napakaisagmakam. Sipod adan nakam ta. Amo makanayon asikati sakit ko. Saan lang akadama makin papa? No di kat karaman ng dagita adama di nga intention nakin ka. Lester. Katiti day tagundaway. Ayunak ni papa. Tamamate ak amay sagmakalang iti kastangar aramidam. Ngam nataltali na ay tiriknak no kas ka ni Veron ti karelasyon ko. Kan maysa, amok akabaalak atanglan. Saan asyak ti sumurot iti kayat na. Ala, adakan ka day tayo ko. Ngam kasi tinakunakon. Kaskan ni papa, sa anak mo't nga umayon iti kastangar aramidam. Pag nami kadagiti gagayem ko. Nagpakata ka kadi? Sana na masapol ading ko. Saan daktumot lang nga palubusan. Nang runa ni papa. Allah, agungad damanim. Nairwama ko na ading. Tauray anya ti aramida. Kanayon nga tandak. Nang runa ka ni papa. Manang? Basta no sapunan dak, saan kalatang nagsasaowan? Iti kasta, saan ka mairaman ang maungtan? Sige, manang. Agyaman na kading. Mala, mapanakon. Taamang ano madanon dakpay dito balay. Sigurado sa anak ang matuloy iti papanak. Numasang putandak ditoy. Diya akong nadanon dito balay na ikaw mama. Iswadyak amuno sa dino tinapanan na. Ay, una yan diya adim. Kanayon latan akastoy ti aramid na. Naimbag ko man no am-amu tayo dagiti kakaduan ang saan mo't. Mama. Kat no diyak mariro, ang mga no jay manan karelasyon na alakyan ti kaduana. No apayakas jay pa'y tinagsagmakan na. Adamot lang na. Ada kaing ingas ng artista. Nagado ti agar-aram kan kwa na. Ngam no apay alakyan pa'y tinapili na. Awan di may bagak may papaniti day taabanag mama. Saan ko arig na tirik na naay ko? Lester anak. Ngam di kay agdanag mama. Ikagumaklat abagbagan naay ko. Tauray siyak. Sa anak nga umayon itikas ti aka sa saad ti relasyon na.
Jakman amo manang, ngam ad-ada adagiti padak a babae ti pagirayan ti riknak kadagidi a panawan. Adu ti mangibagbaga idi amay saak matlaang a lesbian, gapukat nga rod kadagidi a pagteng. Tidakas namanang, sa anak mat nga rod nga agbayag iti maysa a relasyon. Pasaray agbayag laeng iti sumagmamano a bulan ti pannakirelasyon ko. Kalpasan na, makisina akmat laeng. Adamot nagiti gundaway apudno a lalaki ti pagirayan ti riknak. Ngamjak man ammo no apay asa anak ama kontento. Takas iti nakonakon, kalpasan laeng iti sumagmamano a panawen, kala at latan nga agbaliw ti riknak. Agingga ididimteng ti biag ko ni Dory. May samot laeng alakyan. Ngam iso daytay makuna a palaban. Amom kada si kalaang tinaturod ang nagpakita kada kami dito'y balay? Anya ko ma. Awan matidakas nga intensyon ko Kun may isa, imanugot ni Aiko nga umayak diti balayo. Isa pa nagkunakat awan dakas na, san ka di? Sa bagay, husto ka. Ngamisingasing ka pumanaw kan sakbaya sumangpot ni Papa. Ha? Sa bali ang makaungat na mami. Hindi mo lakit di magustuhan. Panagkunak pards. Nila ang Aiko tadakarbangan namang papanaw kanya kita. Anya? Iso ti makagapuno apay nga dak ditoy. Iso lang arod titong palak ti bilin na. No ibaga na pumanaw akon. Naturad ka. Bili ba kiti kinaturad mo? Tinapod no nga gayayat. Aramidan na ti amin para itipat-patag na. Kadno ko naman na uyong ti amayo. Awanan niya mo na kanyak. Takas iti nakunakon. Awan ti dakas nga intensyon ko. Iti panakirelasyon ko iti kabsat mo. Anya jay ko na mading? Diyak kayat dayjay a tao manang. Ha? Sino? Jay bisita ni Manang Aiko. Oray siya ka ding. Saan ko mo ta magustuhan ti Jarna? Sa bali tagparparit na kanyak. Manong? Panagkrik na katada sa bali nga iwas tayo jay. Adalakit di sa bali apang panunutan na. Apay nga minakayat ni Manang. Diyak mo ta mo adin ko. Ngamkaskin ka. Saan ko mo ta magustuhan jay lakyan a karelasyon ita ni Aiko? Anya dinaamuha ka nang ikuyog kay tilakyan dito'y balay, Aiko? Papa. Aglablabas kan samot kan. Di ka lang arodan dumngag iti pamagbagami. Kalpasan na. Ikuyog mo pa'y dito'y tilakyan na karelasyon mo. Papa, intulod na klaang dito'y balay ni Dory. Imatendar kami ngamin iti may sa apasken. Medyo adayo-day di alugar. Iso nga imanugotak, idintulod nak dito'y. Nga mo madakayat ti kastangar aramidam. Nagturod ka mo na ng pastrak kan kuana dito'y balay? Pinagmerienda klaang. Kas pa nagyaman ko iti panagdisnudo na anang itulod kanyak dito'y, Papa. Awan mo't da kasi ti dayta Talaga sa bali ti panagrasrason mo. Talaga natangkan ti ulom. Saan, Papa? Talaga lang amin anapudo ti darayo kanyak nga anak yo. Iso kasta kayo. Anya? Saan kitin, Papa? Sipod pa idi. Awanan ti inaramid ko nga inayunan nyo. Gaputa agdadatamot ngamin.
Asaan nga umno ti aramidam? Kasano ko mang ayunan ka ngay? Alawanan, bidutan ti amin nga aramidak. Awanan ti husto nga inaramid ko iti imatang yo, papa. Talagang awan. Tapasiga pakaibabain ng isang sangbay mo iti pamilya tayo. Talaga makapaluksaw ka, Aiko. Sip-sip ka talaga. Ha? Ni, anya ka din dito nga ibagbagam, Aiko. Apay akasta mo tadi isaw-sawang mo kanyak. Amuklat na si kati nagipulong ka ni papa. May papan iti panangitulod kanyak ni Dory dito'y balay, idi na minsan amalam. Awan din bagbagak ka ni papa. Kan may isa. Amo mo tasan ko nga ugalit agipulong kan kwa na. Asino ko mga rutin ang ibagak ka ni papa, iti may papan ka ni Dory? Diyan ka mo, Aiko. Ngamsig siguradukan ka. Sana siyak. Saan nakamamatikan ka? Amom, sa bali ti madlaw ko kan ka. Kat in-inutan amapanpanak na kakti atap ko. Ha? Anya nga atap mo nga ibagbagam? Sa anak amaag, nakarakaron asa anak amanhid. Marikrik nakmatkat, nga adda pa naggustom kanyak. Anya? Kat di mo mailibak dayta, tamariknak babaan iti wagas apan ang kitkitam kan pan nakilangan mo kanyak. Agbain ka mo't agkabsat ta, ngam kastakit din ti jar mo. Aiko. Di ka naglibak. Kasi tinakon-akon, marikriknak no anya ti pudno at ratom kanyak. Iso asika ti pudno amang ibabain iti daytoy a pamilya. Saan kat asyak? Amo no apay akala at akas jay tinaisawang ko iti daydi akan nito manang Emmy. Nang runakat amok mat asipud pay, talaga nga isaksakit na kon ni Lester. Tijak amo, nanggagayam amin ni mama tinagsaritaan mi ka ni Lester. Manipud mat idi kinomprontak ni Lester. Nadlaw ko aliniklikan na kon manang. Kat saanan akas idi akanayon nga umasidag a makisarita wenno bagbagaan nak. Aklo nak anatignay tiriknak idi kimmayakayan kanyak ni Lester. Kat kasla adda ti paset ti biag ko anapukaw gapo iti dayta. Nupay kasta nagtalinaed anangato ti pride ko. Iso asaan ko mat akinasarsaritan apulos. Kanayon ka analiday, Lester. Apay ka di. Mama. Gapo ka di, iti saan yun na pa nagsasao ka ni Aiko. Diyak ilibak dayta, Mama. Agpudno ka man kanyak, Lester. Anya di, kaya ti asawan, Mama. Adda ka di kinapudno ti atapkan ka ni Aiko. Diyak kayat nga aglibak ka kanyak. Ibagam ti agpaiso. Pudno ka di tinadlaw ni Aiko may papankan ka. Adda pa naggustom kan kuana. Mama, awan ti inlibak yung kanyak may papan iti kinataok.
Ngam, naalasakitaan niya agayata kiti imbilang ko nakabsat. No kasta nga rood, agpaiso dagiti nangeg ko, idi kinumpronta na ka. Mama. Ngam para kanyak, awad dakas na day tamarikriknam. Ha? Sipod pa'y, amumun asaan kayo apod no nga agkabsat. Taamumbat nga ampun da kalaeng. Ngam da tayo laan kada papati makaamoy ti dayta, mama. Ken maysa, kasi tinakunakon, naalasakitaan. Gaputa ammo dagiti kagayem ken makaamamo kada tayo, nga agkabsat kami ken ay ko. Lester. Isotap nawan ti parikot, mama. Kasayatan siguro no umadayo akon. Anya? Dayta lang tamo ka pamuspusan. Tapno agulimok tayo amin. Saan? Di mo aramidin dayta. Tapatsak nga uray ni papam. Di na ayunan dayta apam panunutam. Kastagayam ti mapaspasama ka. Wan, anya ti makunam. Saan nagmutlang umayon iti pampanunutin ni Lester. Tan masyakla ti masurot, kayat ko pa nga iso ti makagasat ni ay kong anak ta. Anya? Wan, amamutan ni Lester. Tadatakit nga ro tinang padakkel ko na. Malaksida na taknang kinasingpet. Responsable pa'y. Siguradong agbalin na nasaya ti masakbayan ni Aiko iti dinana. Ngam adamot ti punto ni Lester. Talaga na alas iti imatang dagiti makaamam mo kada tayo. Apay ko mga minapanunutin na ti may bagati daduma. Elpidio. May pamuspusan ti amin, Laura. Ngam takderak ti imbagak. Amas paborak pa'y ani Lester ti makaginasat ni Aiko nga anak ta. Ngam tagsagmak lang itin asino laditan. Nang runa ka nagitilakyan na makarerelasyon na. Namo akong ti amin, Lester. Awanan ti may limod mo kanyak. Papa. Di kagdanag, tasana ka gumurakan ka. Takinapudno na. Nataltali na ay patiriknak no si kalangan ti makaasawa iti anak ko. Anya? Engem papa, naalasakitaan. Nangruna tataam mo dagiti makaamam mo kada tayo. Kat talagang agabsat kami kinaay ko. Naalasakitaan no iti imatang nagitinakurang ti panagpampanunot da. Ngam no nawada ti panunot ti may sa tao. Nalakalang nga maawatan da ti amin no bilang. Papa. May salang tikid daw ko kanka no bilang, Lester. Anya dayta, papa? Annadam ti anak ko. Aramidam ti amin tapno agbaliw. Kang runaan na, di mo ko mabaybayan. Protektaram ko ma. Ikarig, papa. Sipod ita. Bandayan gan protektarak na ko. Katagyaman ak unay kada kayo. Agyaman ak, papa. Paya dito'y pa'y parkya sa ano na yung matatao tinangawisam kanyak. May mayat dito'y. Ta makapagsarita ta na imbag. Anyaya ti pagsaritaan ta. Nauma akon, Dory. Di kan kayat. Ha? Anya di kunam? Kunak, nauma akon. Makisina akon kan ka. Sana mabalin. Apay kumasa na mabalin. Awan mo't
laang ti maramidam, no saan ka nakayat? Iso sumapol ka laang nga Di ka mabali na makisina kanya kay ko. Anay! Di nakmasmasan ta masaksakitan na! Nakasagana ka matay kan. Bumatay para kan ka. Anay! Di nakmabali na basta ikalang latanay ko. Itapay ta dun ti gastos kan binubos ko panawin para kan ka. Anay! Batam na ay ko! Lester! Manakibiyang ka. Aday mo ko! Lester! Jak ni namnama nga dagayam imot ni Dory nga imo ko iti daydi agundaway. Kat saan ang napakadaan ni Lester ti panang bagkong ni Dory kankwana manang Emmy. Ingka gumaan ni Dory ti naglibas, ngam na irana nga da sabali a tao iti daydi a lugar, iso anak kamag ni Dory. Nagpatulong kami tapno maipan iti ospital ni Lester. Kat nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, ta saan agrabe ti pan nakabagkong na. Apaman ang nagimbag ni Lester, impudno dagiti dadakkel ko ti amin, asaan kami apudno nga agkabsat. Isumot daydi ti panagpakada ni Lester nga agabroad, kat idi nagangay, innala na kami amin iti balasiw taaw manang. Idi moten nga impudno kanyak ni Lester ti riknana. Kat gaputa nakita kan nariknak ti kinapudno ti panagayat na, inaklon ko ni Lester. Itamanang naragsak kami nga agdandan na dito'y balasiw taaw. Nang runa kat nawaya kami adwa dito'y kan ni Lester, taawan ti makaammo nga itinaminsan, nagbalin kami akas pudpudno nga agkabsat. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Aiko. Aiko pagayam ko, napintas man daytoy pakasaritaam. Namaris, napnuan pan nakigasang-gasat. Ngam iti udi na, nagunod mo matlaang tiragsak ken talina ay ti panunot. Gaputa ammom ken ammok anagbanag ka iti maysa anasayaat alalaki. Alakastaan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a bubbles, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan a bubbles, ket dispensaran na kuma no jakon inlanad ti address ko. Amkak namin nga adu ti mang batikos kanyak no maamwanda ang nagpaidrama akmat. Ultimo, dagitinagan nga inusar ko iti insalaysay ko kat binaliwa kon manang tapno mayadayo aklaang iti pakaipasungal ngalan no bilang laeng. Ado nga min ti listener yu iti lagarmi nga oray pay iti laangan YouTube amang nga ganda iti a programa.
Ubing manwen no nataangan iti lugar mi, padpadaanan dati baro nga uploadyo, tapod numan ngamin apakaadawan iti adal daytoy a programa. Marigrigat kami laeng manang, ngamjak ibain nga ibaga dayta, ta sa anak matakas kadagiti dadduma akabainda tinagtaudan da abiyag. Di kinarigat matlaang ti biyag mi ti makagapo, no apay a pinagsardeng dakdagiti dadakkel ko nga agadal, apaman a nakaturpusak iti elementarya. Ngamjak imanugot manang. Makisin nung batak pa idin ka ni tatang ko, tunggal pagdiskusyonan mi, ti maipapan iti dayta abanag. Di ka di makaawat, Bubbles. Imbagami lang arudan kanina nang masaan da ka nakabailan na pagadalan pa'y. Umdasin na nakaturpos ka iti elementarya. Diyak kaya tatang, agadalak. Awan nga rin ti pangalaan mi iti pangpaadal mi kan ka. Apay aya nagtangkan ti ulong. Basta agadalak tatang, diyak kaya tiyagsardeng nga agadal. Diyak lakit ti tulok. Ay unay kakat nga ubingan aya. Di ka makaawat. Apay nga minapagsardengan dak nga agadal ngay. Anya laang tiyagbalin ang masakbayak nung sardengak nga agadal. Ay, mabalin ka di Bubbles. Ingka maturugan ng ti makidiskusyon ka kanyak may papaniti day taabanag. Tatang, May isa. tatang, kayat ko nga min... Dua. Sige tatang, inak nga rudan maturog. Pasensya ka yun. Dengdenggan kayo ka ni Bubbles nga anak ta itay ilyong. Masyanak mo't kan kuana. Kaya't kung agtuloy kong mga agadal ng awan mo't nga rin ti mabalinan ta. Ilyong, No apay mo't nga minanay tao tayo ang marigrigat. No awan ti daga da kakamasong apakisuksukkayak abakan no saan tayo pa yinamangan. di ka kumamaawanan iti namnamalakay. Panunutom nga dapay dagiti nakarkaro ti kasasaad dangam da tayo. Menyang. Nagaasat tayo kit di tauray pa isang kaibaga ti daduma narigat ni panagbiag tayo. Saan tayo alumanglangan amangan? Gam ti daduma ngay, pasaray maminsan, wano mamidwalaangan ti may sanga aldaw no manganda. Sa bagay, pudno day ta nga imbagam bakit. Talaga amat, iso asaan tayo nga iayan ti adda kasasaad tayo. Kas itinakunakon, nagasgasat tayo pa, ingam ti daduma, tasaan tayo alumanglangan amangan. Pudno day ta. Malangarutan, maturog tantan ni Rabiin. Napuyatan tan, bakit? Naliday ka mat, friend. Amahan nga min no saan ako nga agadal mo na. Anya? Saan dak ka na napagtuluyan iti high school da tatang ko? Ala, apay ngay. Amo mo tamarigrikat kami laang. Saan dak akabaalan apagadalan da tatang? Iso nga mga no jakon makaadal pay. Sayang mo't sapay nasirip ka. Mona. Amo kun. Ti anya, Mona? Kasaritak da mama. Ibagak ka tulungan da ka. Kadya ko ng Bubbles. Agpakadak kada kayo tatang. Sapay la ko mata palubusan dak. Apay,
Sa dino ti papanam? Amoy mata talaga kayat ko ti makaadal. Iso ajak kayat ta palabsan ti tulong dagiti naganak ni Mona agayem ko. Ne, anya ti kayat mo asawan? Tumulong aki di panaderyada muna. Kasukat day ta ti panang paadal da kanyak. Anya? Pangaasiyo ko matatang. Sandak ko makagoray ti day ti abanag. Talaga ngamin akayat ko ti makaadal. Iso nga aramidot ti amin. Tapno matungpal day ta nga arapaap ko. Ay. Pangaasiyo tatang. Sapay la ko mata maawatan dak. Pangaasiyo. Kaungatnak ni tatang ko idi impudnok ken kuana ti tulong ajaya dagiti naganak ni Mona agayam ko. Ada kabaalan iti biag da Mona ngam ti pakaragsakak. Saan da akas ka dagiti daduma nga ada kabaalan na iti biag anangato ti purwada. Nasingpet ni Mona karamanen dagiti dadakkel na. Aklunak a medyo narigat ti panagpaay ko iti panaderyada Mona. Tamasapul nga agriingak iti masapa tapno mapanak tumao ijay. Takadawyan ngamin anariwot pa iti sangpet dagiti aggatang. Gaputa medyo napaggad para kanyak ti masapa amapan ijay. Kinasarita dagiti dadakkel ni Mona datatang kenanang ko. Ano ipalubos dalakit di. Agnaedaklaengen ijay balayda. Mong Bubbles, anak. Jakla ko maumanugot ang makipagnaed kay Jayanda Sir Simon. Ngampod no ti kunana napagad para ken kati masapa amapan ijay panaderyada. Tatang. Idinto ano makipagnaed ka ni Jay, mayadayo ka iti pagkaad. Saan ka pa marigatan unay, tadalangan iti batog ti solarda ti panaderya. Agyamanak ta maawatan dak. Ay, may kawa kami lakid di ka ninanang mo, Bubbles. Sana bali, tatang. Taagawid akmat kada Sabado kan Domingo. Anak. Iso ama kapag iniliw tayo latta. Talaga na iduma ka kadagiti kapadadam, anak ko. No apay mo't kami nakastoy ta adda kabibiyag tayo Terumbang kumakan kakat makiay-ay-ayam kadagiti kapatadam. Tapno may papas mo muti kasta nga edad mo. Saan nga kasta nga agtrab-trabaho ka tapno makaadal kalaeng anak ko? Sana bali, tatang. Napatpatag kanyak ti agbalin ang masakbayak. Iso nga awan anyaman na. Ay, Bubbles, anak. Agyamanak ta pinalubusan dak itikid daw dagiti naganak ni Mona, tatang. Agyamanak unay. Kasta? Tultulungan da kamat dagiti dadakkel ni Mona? Wen, dagiti dadakkel ni Mona ti mangpapaadal kanyak. Oh, kasta gayam. Nabayag kan ditoy? Makatawanan. Ditoy ako na nagnaed, sipod na ulilaak. Agis eskwela ka? Saan? Mabayinak namin na sumrag iti pagadalan. Taado dagiti ng sorsordo kanyak. Apay? Jakmot na mo. Siguro, gaputa ulila ako na demang. Saan matarumbang asurduan da ka? Gaputa ulila kan saan aya? Kumaa?
Nganjak man amo no apay kas jayter aramidan kanya kadagiti nagbalin a kaadalak idi. Ada ngamin at talaga dagiti surdo a kaedad ta. Tirumbang laang, agbalin ka anatibker. Di mo ida ikaskaso. Bubbles? Adalataken ka no kayat mo nga ituloy ti agadal wenno saan. Si kalaang ti makadesisyon iti dayta. Amom ka di analaos ti iliw mikan ka anak ko. Agpaiso, tatang? Wen Bubbles. Agasumot nga ita makalawas sa saan da ka nakita. Italaang anagawid ka ta Sabado no bigat. Awan sarak mo iti pagadalan. Tatang? Kahit kumusta mo ti panagtulong-tulong mo iti panaderyada muna ngay anak ko. Ayos mo, tatang? Saan ka kadi amarigatan anak? Sigurado ang masapa ka ngamin niya agreing ta masapa at tumulong kay ti panaderyada. Sakto laang matatang. Kabailak mat. Ay, unay mo't ngaminin. No adala ko makabailan tayo iti biyag. Saan ko man amasapol nga makipagnaad ka pa iti sabali abalay anak ko. Ha? Saan ko maamasapol at tumulong kay ti panaderya tapno makaadal ka lang. Aday ta kayo manan tatang. Mamin ano ka din nga imbagak kada kayo asaan arumbang akasta kayo. Bubbles anak. Laglagay pa nyo nga aramidak ti kastoy. Saan lang nga para kanyak. Karaman kayo a pamilya. Tano agbaligi ak tatang. Mairanod kayo mat. Nung mapasayaat ko ti biyag ko, karaman kayo mat aguminawa. Ay. Saan kayo nga agsun na ay tinaunag? Saan yan asidiran ti Baguio, tatang? Tinapatag ita, maituloy ko ti agadal. Ano san tayo ti agsisinay ti sumagmamano nga aldaw? Sana balit agawid akmat iti balay, tunggal awan ti sarek ko. Makapagiiniliw tayo matlaeng, tatang. Apay ka na yun nakasarita na Bubbles? Apay dong, di mo kadi kayat? Kan maysa, awan mo't dakas na san kadi? Awan mo't kit di Kan maysa, agpada ta atultulungan ti pamilya ni Mona. Agpada ta nga aday ti puderda. Tila ang nagdumaan ta, makaawid na kijibalay mi kada Sabado kan Domingo. Ngamsi ka, ada kalatan ditoy. Amumot nga ulila ko na dumang sanaya. Imbagak daytakan kay di? Wan, ngam awan panggap ko amang sayar itiriknam. Ibagbagak laeng na anya tinagdumaan ta. Bubbles? Apay no ituloy mo ti agadal dong. Ha? Sayang ngamin, nang runakan ka taulilakan. Masapul ang makaadal ka tapno adan to napintas ang masakbayam. Sigurado nga umanugot dagiti dadakkel ni Mona no kidawam kadakwada nga agadal kamot laeng. Nga ta, Bubbles? Mamati ka kanyak dong. Kat masiguradok, maragsakan da pay kit di no maamuan da kayat mo ti agtuloy nga agadal.
Naalukoy ko ni Dong nga agadalmanan man ang Emmy. Kat idi matan ang nakarkarupay ang nagsiningad kami. Nasingpat ni Dong kan nagagat. Iso nga imanugot matadagos dagiti dadakkel ni Mona, idi kinid daw na ang makaadal matlaang. Pudno anabatin iti doatawan kada kami ni Dong, ngam saan ang nagbalin alapod day takan kwa na. Ingkarina nga ikagumaan na ti agadal, tapno adan to agbalin nga igam na iti masakbayan. Agingga iti nakaturpos kamin kan ni Mona iti high school. Di tamatan ang nagpakada kada kami ni Mona, tanapandan asang kapamilya iti balasiw tao. Nupay kastamanang saan kami anaawanan iti panggadan kan ni Dong, tain rekomendada kami nga agtrabaho iti gayamda nga adda karinderyana iti ilimi. Tilaang ayan ti adat na, masapol nga agkasera akmatan ijay, tamarigatan ak unayan no agawidak kadamalpas ti trabahok iti rabii. Medyo narigatan ak idi manang, taagadalak iti aldaw, kalpasan na, agtrabaho ak iti pakanan kalpasan ti klasek. Agayan ayat kami idin ken ni Dong, iti daydi agundaway. Makabanuga talaga. Nagsakit ti bukot ko. Umay ka, tamasasyan ka. Oh, dita banda. Dita tinasakit Dong. Nakakaasi kan, Bubbles. Apay nagsardeng kan ngagtrabaho. Tay pa may samlangin ti agadal. Pangalaak nga iti gastusak nga agadal. No agsardeng nga ngagtrabaho. Syaklatan ti agtrabaho, ah? Anya, ngam oray si ka. Agad-adal kamot Dong. Agas-gastos kamot laeng. Ipanggap ko. Agsarding ako nga agadal. Kat igaod ko tagtrabaho. Tapno masuportaran kay ti panagadal mo. Anya? Maawatan na kumabubbles. Ti importante ita. Makalpas kay ti panagadal mo. Ay, diyak kayat Dong. Kayat ko makaadal kamot. Tunuyan ta nga agpadpada ti arapaap ta. Laglagi pam daytoy. Saan arumbang amalapdan dagiti arapaap mo, gapula ang kanyak. Ay ayatin ka ngamin, Bubbles. Unay-unay. Ay ayatan kamat, Dong. Dong. Sa bali tinadlaw ko kun ni Bubbles idinauda nagawid dito'y minyang. Ilyong. Kaslada nagbaliwan tilangana. Diyak kayat apanunutan nga maadaatap ko lakay. Anya day taminyang. Panagkunak kat masikog di anak ta. Anya? Kasta ti atap ko. Kasta tinadlaw ko kenkwana. Nagar-aramidan ni Bubbles no podno day tanga atap mo minyang. Ilyong. Kasanupay amatunoy na tarapap na ngay no podno amasikog gaya man. Diyak amo, Ilyong. Diyak amo. Masapol ang makasaritak ni Bubbles. Masapol ang maamuan no podno ti atap mo. Kano asino tinobyo na no bilang tapudno amasikog. Parikot na ito'y Dong. Bubbles, sana may bilang nga parikot ti kasta kasasaan mo ita. Parabor da ita. Dong. Nagayatan ta adwa dagiti napasamak iti nagbagtan ta. Pwera laeng no. Napilitan ka laeng ka dagiti agundaway. Saan nga iti kasta, Dong? Nga madaara paap ko anas kan aton uyak.
Kasano pa'y amaragpat ko dagiti arapaap ko no masikugak matan. May sa asaludsod. May sa asong bat bubbles. Ha? Ay ayatin na kadiw no saan. Ni, apay akas tamot ti damdamagam. Pagsalsaludsudan ka bubbles. Ay ayatin na kuno saan. Siyempre, ay ayatan ka. Alagan mo't nga agsagmakakan ka no saan ka nga ay ayatan. Matlagayam. Awan nga ron ti parikot. Kasano ko mga ibagam nga awan ti parikot kat agdadata nga adda? Masikuga kundong. Kasano pa yung agadalak no dakkelton ti tiyan ko. Italik mo ti amin kanyak bubbles. Agtalik ka kumakanyak. Siya kung ti makamoy ti amin. Nagkita kan panagriknak kat natak ng batalalaki ni dong anak ko. Kat pakaragsakak ti panangitulod na kan kadito'y balay, kan ti pan nakisarita na kada kami kaninanang mo. Tatang. Husto ti kunana, Bubbles. Saan arumbang ama-stress ka gapo iti kasasaad mo? Ang mga noan niya pa iti mapasamag iti sikog mo no bilang laan. Ngamsayang tatang. Kapilitan nga agsardeng akon. Anya ngay nga rod anak ko, sa balimot nga minan tinasumok mo iti panagkasiram ijay ilay, kabayatan ti panagadal kan panagtrabaho. Tatang, pangaasiyo, saan dak kumamot akaungan? Saan ka kaungan? Takas iti nakunakon, nataknong mo't alalaki ni dong. Mamati akadi na kabaybayan. Ay, masaya nga nakla ang anak ko. Tatang. Agaman niya nga rod nga'y, adaditan. Tinapatag ka niya, nakisarita kada kami kaninanang mo, day siya adaw. Katayo ti plano na. Agin na naka dito'y balay, kabayatan ti panang isikog mo, iti damo nga anak yaw. Kan, ti panagsardang mo pa lang nga agadal. Saan narumbang ngagbanog kan may stress ka, ta mga noan niya pa iti mapasamak kan ka kan iti ubeg. Uwan, tatang. Agtong palak, tadyak mo't kayat nga da mapasamak iti agbalin nga anak mi. Nadak ti sikog ko, takas iti nako na kanyak ni dong. Parabor da ito'y, saan kat aparikot. Analaos ti pan nakadismayak iti bagik iti daydi akanito manang Emmy. Kayat ko asidiran ni dong ngamjak maaramid. Takas ko na nangaruden, nagayatan mi mo't adwa dagiti napasamak kada kami. Pagyamanak mo't dananang kentatang ko tanaawatan dak. Ngam tinagbalin aparikot, iso tinagduduma asayang guseng manipod kadagiti kalugaran mi. Banag anang sair itiriknak, kastamutan itirikna dagiti dadakkel ko. Palabanak manang Emmy, ngamjak man amo takasla nagkapsutak gapu kadagiti sayang guseng. Agingga ang nagpasngayak, kat naawananak motan iti ganas nga agsubli ang nagadal, taim pa may sakti panawan ko iti anak mi kanidong. Nidong tinagtuloy ang nagadal kabayatan ti panagtrabaho na.
ket si papanakelak amang ibaga, nagbalin nabaligi ti asawak. Ita, adda natalgad at trabaho na ket plano min ti agkalaysa. Tila ang ayan ti adat na manang, adulat ta ti sao-sao dagiti kakalugaran mi. Iso anak ko nak iti damo apasat ti surat ko, nga amangan no adu ti mangbatikos kanyak, no maamwanda nagpaidramaak. Ngem iti laksid ti amin manang, agtaltalinaed anatibker ti linnangan mi kanidong, kastamoten ni Dong iti pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Bubbles. Bubbles, saan arumbang agpaidagal ka iti anyaman asa usao dagiti kalugaram pagayam ko. Nang runa ket di nakamot binaybayan ni Dong. Takas iti nakunamon, dandani kayon agkalaysa. May panggap iti namin pinsan panagsardeng mon nga agadal pagayam ko, panagkunak kasayaatan no ituloy mo matlaeng, tasayang. Kastoy ti makunak, ibilang mo akarit ti amin mapaspasamak kada kayo ita. Tamasiguradok nakarkaro pay nga agbalin ka anatibker, amang saranget kadagiti panubok adumteng iti biyagyo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan at doming, nga iti agdama kat adda ijay Macau. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kablaawan kayo iti naimbag nga oras. May saakmat kadagiti naayat adumdum nga kadagiti uploads yung manang, tapod no makaipaay iti liwliwa. Pakaadawan pa iti adal dagiti istorya nga ipatpatangatang yo. Doming latan ti yawag mo kanya kat adak ita dito'y Macau. Nagasatakmat nagabroad manang tanasaya ati trabahok, kan tinatumpungak nga amok dito'y. Saan asabali ti trato da kanyak, iso nga uray kaskasano, saan unay maikawa, iti pan nakaiyadayok, iti pamilyak. Simple akla ang atao manang, kandi makalakmat iti rigat. Dayta ti makagapo, no apay anabukal ti pakasaritaak, nga ibilbilang kon, atugot, iti dana ti biyag ko. Doming, nakasagana ka din asumango kadagiti dadakkel ko? Uwan, Alma. Magagaranak nga ruden? Doming ipakpakaunakon. Sa bali ti ugali dagiti dadakkel ko. Amangan no maawanan ka itiganas kanyak no makasango mon ida. Anya ka kadi ay, Alma. Kidawag ka di ay amuna kadakwada no sana ka nakasagana? Saan kan salaangan ayam amo kadakwada? Amang ano day tapay ti pakadadaulan ti relasyon ta. Ne, apay ko mamadadaal nga Nakarkaro kiti abumigkit ti relasyon ta Ngamin, amudak to nagiti dadakkel mo. Sa anak to basta agloko. Ta syempre, mabayinak kadakwada saan aya? Ne, apay, plano nak alukwan? Ne, saan? Rabrabakan ka laang mo't, Alma. Sikamat. Oh, anday ta ka manan. Mabalin ka di, Alma. Saan ka kumaasan na ay? Nakarkarong agnerbiyosak no kasta ka. Basta, ikarim doming Saan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak? Nga uray no maamwamon ti kababalin ti pamilyak.
Nati ko na matrabahom, Dumeng. Utility messenger iti may isang opisina di ili, tata. Utility? Messenger? Nagadokat nga amomawn. Pinapintas mo laeng. Di ka pailakit ediret sa amay saka a janitor. Ha? Tatang, saan ko Di ka makibiyang dito Alma. Saan asikat ikasarsaritak no di kat na ito alalaki nga inyam amom anobiyaw. Kasano ko maababiyag mo nga iti anak may? No janitor kamot lagayam. Nga raw na. Amom ka di a prinsesa mi ni Alma. Nangataw taarapap mi para kan kwa na. Iso nga rod ngayon kagumaan mi a pinagadal nga oray saan kami anabak nang kalpasan na ag tinaglaeng itikaskan ka janitor. Unay mo't antikasta pa nagsasaom, tatang. Nakababain mo't ka ni Dumi. Ay, awan ti rumbang nga pagbainak. Adagit yung nagtipag kaingak, iso nga awan nga ron ti rumbang nga pagbainak. Awan, Apulos. Manong, apay naliday ka? Ha? Ay, sa anak mo na naliday ading. Sigurado ka, Manong? Wen, adala yung pampanunutag. Iso sigurong impagarop mo nalidayak. Ada yung ngamin tikit kita, Adala ngamin pampanunutag ading ko. Ngam sa anak ka naliday. Agina nakangarudin, Manong. Rabiin. Ading, si katirumbang nga ginana. Ngamin, adapay klase minton bigat saan ka di? Wan, Manong. Maturog akon. Oh, naaramid mo kadimot lang dagiti homework mo. Nalpasam, Manong. Alang arudan, ingka maturugan. Tapno di ka maladaw nga agring inton bigat. Adala mo tirabi Maturog kan ading ko. Pasensya kan idirabi iduming. Amok anabainan ka. Anya na ba inan? Sana anya? Di ka man duming. Kabisado ka. Nalaka ka ama pabainan. Kat jay naramid dagiti dadakkel ko idirabi Nalabas day jay. Anya kalakit din aya. Imbagak matun kan ka. Awan anya man nakanyak day jay. Maawatak dagiti dadakkel mo. Maawatam. Nga makiwin naswas kan kanyak, kasta ka di? Nagkuna makiwin naswasak kan kalma? Gaputa na pasakitan ka iti jar dagiti dadakkel ko, idi inyam ammo kakadakwada. Alma, nalaos ti panangipatag ko ka. Kat ibagbagakon, saan ka napasakitan iti nagbalin at rato kanya kadagiti dadakkel mo? Doming? Kinapudno na. Nakarkaro pa ikit din nga inayat ka. Gaputay niyam amuna kadagiti dadakkel mo. Itilaksid di kas jaya kababalinda. Ad-addan nga impatag ka, Alma. Sa anak ang makapaglibak ka ni Alma manang Emmy. Tapatsek, anariknana ti marikriknak, iti day di agundaway.
Ngamin ka gumaak a pinagparang, nga awan anyaman na kanyak tinapasamak, gapo tanalaos ti panangipatag ko kankwana. Gapo tagin inayat kami at talaga ken ni Alma, awan na aramidan dagiti dadakkel na maipanggap iti relasyon mi. Ad-adametten a nagsalukagak, tatalaga akayat ko nga ikalaysa ni Alma. Iti panaglabas tinasurok 3 atawan, nakaurnong kami kan ni Alma manang, ket ingkeddeng mingaruden ti agkalaysa. Maagkakadisi ka, Alma. Ha? Apay mo ta nakastati sa uyo, tatang? Kasanaw, katagdadata lang arudan nga amaw asaan mi akayat da ita alalaki aparakan ka. Ita, ipakpakada mamakikalay sa kakenkwana. Tatang, ay ayatan mi titunggal maysa. Pudnuti ko na ti anak yo, tata. Ikarig, saan ko abaybay ti anak yo? Ikak itinarimat ang masakbayan ni Alma. Anya ko mga anarimat ang masakbayan ti maipaay mo kankwana kat may sakalaang adyan ni Taur. Nalabos mo ti pananginsultuyo ka ni Doming, tatang. Nagagat mo't ni Doming. Ngamapay akasta ti ar-aramidan nyo. Ay saan nga umdas ti kagatap no may kan na ka itinarimat ang masakbayan akas edi kunana. Iso nga itapay laan, ibagbagakon, Alma. Agpanunot ka na imbag. Laksiden da ka nga anak no ipilit mo ti kayat mau. Anya? Ibagbagakon no anya ti mapasama, Alma. Iso nga agpanunot ka na imbag. Sakbay nga ituloy tati panggap ta panagkalaysa. Kaya't kaadamagan man ni Alma. Anya day ta, Doming? Amumat asaan da ka kaya't tagi dinaganakan ka. Iso akayat ko amanggan manipudgan ka. Talaga ka diyan nakasagana ka makikalay sa kanya. Itilaksid di kinapudno asaan da ka kaya't tagi tidadakkel mo. Anya ka din nakita ti saludsod day ta, Doming? Kaya't ko amaamuan. Tadyak kaya't nga agbabawi kanto iti udi na. Idi inayat ka. Ingkarik iti bagik nga awanan ti sabali nga ayatek. No saan asika? Alma. Iso asaanan ang mabaliwan ti pangadeng ko. Kan maysa, siyak mo ti kalaysam. Saan adagiti dadakkel ko? Ano kasta nga rod? Makisarita ka manan ka nagiti dadakkel mo. Taibaga nga agkalaysatan. Saanan na masapol? Sigudon nga amuda kayat ko ti makikalaysakan ka. Ngam, Alma, masapol ang... Diyak kayat apabainanda ka manan. Iso asya kon ti mangibaga kadakwada. No kaano ti panagkalaysata. Ha? Nalaos ti sakit tinakam ko idi pinabainanda ka. Diyak kayat ama ulit pa'y dadya apagtang. Tadyak kayat ama sair ti riknam. Iso asya kundi makaamo ang mangibaga kadakwada. Maipapan iti anyaman ang mapagsaritaan ta. Maipapan iti panagkalaysata. Talaga gayam ang matuloy yung ti panagkalaysayo ka na, Alma, gayam. Wan gayam. Ay ayatek unay ni Alma. Katsak lakit din paluspusan pa eh. Itapay lang, kablawan kan gayam. Maragsakan nakparakan ka. Agyaman na kardo. Oh, amang ano nalipatan mo di saritaan ta ah. Sikat ti besamuan ko iti panaggalaysak. Diyak tumalipatan day ta. Isang orni agsagsagana akong Doming. Agyaman ak no kasta kardo. Ay, numamom. Matanda na ganak man. Gagangay day tarik na, Doming.
Ngam apama na malpas ti Kalaysa, sigurado ang mapunas to ti amin a negatibo ang marikrik nam ita. Cardo. Nagasat kit din na Alma Namin, sigurado nga agbalin ka responsable nga adigi ti pagtaengan. Unay nita pa ng pasablog mo kanya gayam. Uy, saan ka pasablugan na niya? Ibagbagak tagpaiso. Sapay ako mga ruta mapasamak to dahit ang imbagam, Cardo. Diyak namin kaya't ngagbabawin to ni Alma ang makikalay sa kanya. Anya di ko na Alma? Saan ka no dumar ay dagiti dadakkel ko iti panagkalay sata? Anya? Kasano nga rudan? Doming, awan anyaman na kanya, nga uray saan adumar ay dagiti dadakkel ko. Anya? Matuloy ti kalay sata nga uray awanda. Ngam Alma, maminsan lang mapasamak ti kasta pagdang iti biyag mo. No, kayat mo. Itantanta pa lang ti panagkalay sata. Urahin ta nga manugot iti dadakkel mo. Tapno darayan dan tumutla ang tinapatag apagdang iti biyag mo. No itantanta ti agkalaysa, siguradong ad-addan nga ipilit dati kayat da. Ad-addan alapdan data, Doming. Alma. Iso nga uray saan da dumaray, akas iti kunada. Ituloy ta ti agkalaysa. Iti kasta, awan ton ti maaramidan da. Ay. Di mo ko naan adin akon kayat nga ikalaysa, Doming. Ne, saan nakasta, Alma? Ngam si ka ti pampanunutag. Kasi tinakon-akon, maminsan lang mapasamak dito na patagapagdang iti biyag mo. Ang mga nusan na kompleto ti ragsak mo, naawan na iti dadakkel mo. Doming, siyak ti denggam. Imbagakon kan ka. Ad-ad daalap dandata no kalaat nga itantanta tinapagsaritaan ta. Iso adumar ay daman wenno saan, ituloy ta tinapagsaritaan ta. Ituloy ta ti agkalaysa. Pinatgak nga rod ti kayat ti kaayan ayat ko manang. Plinano mi ti kalay sami nga uray impak pakaunan dagiti dadakkel na asaan da dumaray. Pabor para kanyak dayjay, ngam saan lata na punas iti isip ko, asaan nga agbalin a kompleto ti kinaragsak ni Alma, no awan dagiti dadakkel na iti kanito nga agkalaysa kami. Ngam kasta unay ti panakaklaat ken ragsak kumanang, ta iti kaaldawan ti kalaysami, adda dagiti dadakkel ni Alma. Nakitak matlaeng ti kinaragsak ti kaayan ayat ko iti daydi akanito. Kalpasan ti kalaysa, kinasarita dagiti dadakkel ni Alma, amasapol nga agnaed kami iti balayda, ta saan da kano apalubusan amayadayo kadakwada ti anak da. Imanugot akmat manang tapara kanyak, saan mat a big deal dayjay akid daw da kanyak. Ngam sabali gayam ti plano da, iso akas jay ti kinid daw da kanyak. Ita, tag na anaed kayon dito'y nga agasawa. Masapol nga akwam ti amin agastos dito'y balay. Ha? Oh, di mo kung naan nga agkad-kad kasi ka, Doming.
Di ikam lang arudan nagkadkad, idin kalay samti anak may. Ni, saan nga iti kasta, tatang? Medyo naklatak lang amin, ta. Tadi mo kaya't nga akon ti gastos dito ibalay kasta ka day? Saan nga iti kasta, nanang? Kasi tinakon-akon, naklatak laeng. Diyak namin ninamnamang obligaan da kiti gastos dito ibalay. Di agkad ka nga raw. Kasta ti pasimudag ti tinor ti panagsaom. Ni, saan, tatang? Apay ko mga agkad-kadak ngay. Saan, tatang? Nasayat nga rod no kasta. Kandi mi kayat nga alilaom ti anak may, Saan may pinadakkel kan pinagadal ti anak may? Tapno agbalin laeng nga alila. Diyak to aramidin ti kasta, nanang. Nasayaat nga rod no kasta. Katangay nagkikinaawatan tayaw. Namnamaan mi nga awan ti rumswa aparikot domay. Tano saan? Kabailan da kayo apag sinaan, ita anak may. Doming, tangay saan pa'y matlaang amadlaw ti sikog ko? Agtrabaho akpay, tapno matulungan kay ti gastos di ti balay. Tani, impabaklay mo't amin ang dagiti dadakkel ko kan ka ti gastos. Ni, saan Amang maapektaran ti sikog mo, no agtrabaho ka manan. Ngam nakakaasi ka na Kabailak, Alma. Kan sa anak mo't nga reklamo, saan ka di? Anyamot nga minan datatang kananang. Tila mapampanunot da nga aramidan. No panunutan ana imbag, saan matarumba nga ipabaklay da kan ka ti amin na gastos kat? Baybayam kadilatan, tinapatag, nasaya tilinangan mi. Doming. Jacket nga darumso asaan mi pa nagkikinaawatan ka nagiti dadakkel mo. Ti kayat ko, naanayas lata ti amin, nang runa ti panagdanata. Agyaman nak, Doming, ha? Talaga nga ipatpatag na kaunay. Talaga, Iso na kasagana ka mga rami diti amin. Tapnawan rom sa parikot iti panagdanata. Ngam no makitak nga agabuso dagiti dadakkel ko. Siyak amis mo ti mang tubngar kadakwada. Anya kalaki tinaya. Di mo tubtubngaran nagiti naganak mo. Sana bali, takabagalak mo't. Gantap no makasigurado ta. Itapay laeng. Rugya akong tagkita iti sideline ko. Wano saan? Mangkita kiti trabaho nga agswildo akiti dakdakkel. Tapno maipay ti amin na kahit dagiti dadakkel mo. Manong, amangan no marigatan kan. Apay ko maamarigatan ak ngay ading ko. Ngamin, pagadadalin naklat ta. Masapol at tulungak damamangkan papang amang paadal kan kaading ko. Ngamin, pagsubad ko day takadakwada iti panang paadal damot lang kanyak. Manong? Basta saya atim tagadal ading Di mo baybayan ti panag-eskwelam. Wan manong, promise. Kanagsing-singpet ka kanayon ading ko. Di mo ikan iti parikot dagiti dadakkel ta.
Maysan ti tawon ti anak ta Alma. Bayat a dumakdakkel ni baby. Sigurado a dumakdakkel mo ti gastos ta. Pudno day ta na ko nam. Kat agyamanak ta nasalukag ka. Malaksi da bakbaklayom ti amin na gastos di ti balay. Tumultulong ka pa iti pamilyam. Rumbang lang mo't san ka di? Wan matkit di Malaksi da nasalukag ka. Nalaing ka pa'y nga agurnong. Iso nga uray kaskasano. Adamot mako na nga urnong ta. Masapul day ta Alma. Ngam adadimteng kanyang oportunidad. Ajak kayat apaluspusan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda na pintas sa trabaho ngay naplaya ki Macau. Iso kidnawag ko mati pamalubos mo. Anya? Agabrod ka? Para na ito iti masakbayan tayo Alma. Takas iti nakunakon. Iti panaglabas ti aldaw. Sigurado dumakdakkel mo ti gastos tayo. Doming. Palubusan na kumabakit. Jaket a makamtud tayo. Iso a jaket a paluspusan ti oportunidad. Palubusan na kuma. Babaan iti naalumamay apan nakisaritak iti asawak, pinalubusan nak ang nagabroad manang. Iso ang nakagtengak dito'y Macau. Katkas iti nakunakon iti damo apaset ti surat ko, napintas ti nagbalin at trabahok dito'y, kan nakatumpungak pa'y iti nasayaat nga amo, isong ad-addan ang nakaurnungak. Inaman titawan ti anak mi ka ni Alma, kat ni ading ko, dandanimot tan agkolehyo. Nanayunan met ananayunan ti urnong mi nga agasawa, tanalaing nga agigam iti kwarta ni Alma. Dagitimot na kaikamangak, nadlaw ko ang nagbaliwan ti trato da kanyak, tamariknak itan nga ipatpateg, ken kailalaandak a manugang da. Iso nga itultuloy ko matlat ti kinasayaat ko ang naikamang, ken ti responsibilidad ko kadakwada, tapno nasayaat laeng a panaglilinangan ti madakkelan ti anak ko. Panggap kon ti ag for good ita Pilipinas, tamangibangon kami laengan iti basit a negosyo mi. Ngam kinasarita nak ti amok ditoy, nga agtali na edak ko mapay lakadakwada, banag nga inanamungak met. Sapay ko mamanang ta nakaibati iti inspirasyon ti pakasarita. To'y pagayam mo, Doming. Doming, nagmayat pagayam ko. Saan lang nga inspirasyon ti maagsaw iti insalaysay mo, no di kat may saan napatag nga adal ti naibatim. Dayta kat ti panagbalin a kalmado iti anyaman a sitwasyon. Tano malaukan ngamin iti pudot ti ulo, pungtot kan sakit tinakam ti may sa abanag, sigurado nga awan tinasaya at apagbanagan na, kat saan a panagkikin na awatan ti itden na. Iso asaludo akken ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.